Künlerniñ keçmesi içün areketlerniñ de yapılması zarurdır, elbette ki. Mına biz köremiz, işğal etilgen Qırımda vatandaşlarımız boysunmay, bizim siyasiy mabuslerimizge böyle deşetli ükümler çıqarılğanına baqmadan olar ruhtan tüşmeyler, semerdeşlerimiz imkân olğance böyle destek aktsiyalarına qorqmayıp çıqmağa devam ete ve bugünde-bugün siyasiy mabuslerniñ azat etilüvi, Qırımnıñ azat etilüvi istiqametinde Ukraina ükümetiniñ yapqan areketlerine, faaliyetine Qırımda nasıl baqasıñız? Yeterli qadarmı yapıla siziñ tüşünceñizge köre ya da bazı bir şeylerde kene de tenqit etmek mümkün? Bilesiñiz, yeterli demege asıl til de aylanmay. Soñki vaqıt öyle bir davranışlar ola, bu kontaktnıy gruppalar peyda ola, bir şeylerni kelişeler. Asıl da bizim bu yerde toprağın saibi bar, tamırlı millet bar. Keliñiz, olarnıñ aqılın, fikirin diñleyik dep ögreneyik, öyle bir şeyler de yoq. Bu soñki vaqıt davranış biraz saqıntılarnı demek çıqara ve şübelenemiz, nasıl demek de anayasa mahkemelerde çeşitçiler ola, nasıl serbest olmaq mümkün, başlığı eger Qırımnen bağ olsa, alâqalar olsa, toprağı olsa, başqa bir şeyler olsa ve aña bile ta neler-neler açıqlanacaq, nasıl şeylerni haber olacaqmız. Aman yavaştan bu çıqa. Onıñ içün men demen, Ukraina asıl da kendi areketlerini doğurtmaq kerektir ve doğru yolda birinciden er vaqıt bu toprağın saibi bar, biz bu milletniñ temsilci organınen aqıl tanışmaq kerekmiz ve beraberlikte areket yapmaq kerekmiz. Soñki vaqıt tam ters, kimer yerlerde toplantılar ola, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisini bile qoymaylar. Bu nedir o?